Ateş! İçeride miydi? Atlamıştır belki. Allah'ım lütfen atlamış olsun. Aşağı inelim. Komutanım! Komutanım, burada yanık parçalar var. Ateş! Karabatak! Her yere bakın. Parçalar var komutanım. Komutanım! Her yerdeler. Karabatak! Komutanım. Her yere bakamadık. Kalsaydık komutanım. Arama kurtarma ekiplerine yardım etseydik. Bölge çok genişti komutanım. Bir yanı uçurumdu. Belki oradan atlamıştır. Sürüklenmiştir kayalıklara. Ya o değilse komutanım. Yapmıştır belki son anda karabataklığını. Kardeşinizi mi arıyorsunuz? Alın işte burada. Tek parça bile değil. Üzerinde üniforması bile yok. Sizin kardeşiniz benim askerim. Oğlum. İşte burada. Bu torbada. Yüzlerce parça halinde. Açın bakın. Açmak istersen Feyzullah. Sen bakmak ister misin Fethi? Mücahit. Bakmak ister misin? Nazlı'ya da böyle mi diyelim Mücahit? Sen söylemek ister misin? Gözümüzün önünde aracı havaya uçtu. Ama o son anda yapmıştır bir şey demek ister misin? Size 1000 kere söyledim. Biz askeriz dedim. Bu üniformayı giymemizin, bu Türk bayrağını taşımamızın bir sebebi var dedim. Tek başınıza hareket etmeyin dedim. Bakın, kardeşinizin, kendi oğlunuzun parçalarını toplarsınız işte böyle. Yavuz. Haber var mıymış Karabatak'tan? Haberleri iyi değil. Henüz ulaşamamışlar naaşına. Hiç izin vermemeliydim. Senin tamirhaneye geldiğin gece gelmişti bana. Kendini suçlamanın zamanı değil şu an. Ve o tam zamanı. Tutup kolundan getirseydim belki şimdi yaşıyor olurdu. Hala emin değiliz. Dur bakalım. Sen nasıl oldun? Gösterdin mi doktora filan? Evet. Kaburgalarımdan biri incinmiş ama kırık yok. Kusura bakma lütfen ya. O an mecbur kaldım. Tamam. Tamam bırak. Bırak. Uyuşturucunun etkisinde. İyi misin? Kusura bakma, vurmak zorunda kaldım. İyi ki operasyonlarda çelik yelek giyme zorunluluğunuz var. Evet, zorunda kaldın ama... Hastaneye gitmesi lazım. Kopuk nasıl? Daha iyi. Midesini falan yıkadılar. Toparlayacak.
Usta ben neler yaptım? Az kalsın Yavuz komutanımı öldürüyordum. Savcı hanımı öldürüyordum. Senin ne suçun var evladım? Adamlar sana bir sürü şey içirmiş. Hayatta kaldığına dua et. Yavuz komutanım nerede usta? Bir haber aldım. Acil çıktı. Bir şey mi oldu? Kötü bir haber. Gitmesi gerekti. Şehadet mi yoksa usta? Öyle gibi. Tam bilmiyorum. Bir iddia mı gitti? Gittiyse bayram yapmaya gitti. Hadi toparlan. İç bakalım şunu. Yapacak işimiz var. Hayırdır usta? Dragan'la Sami'nin yurt dışında buluşacağına dair bilgi notu geldi. Sami'nin telefonuna sızdık. Telefon üzerinden ortam dinlemesi yapacağız. Güzel. Sormaya korkuyorum komutanım. Bulabildiğimiz her şeyi topladık Yavuz. Parçaladık orada komutanım. Dedik ona o kadar gitme diye dinlemedi. Aracı takip ediyorduk. Meğer bombalı araçmış. Bizi patlatmasın diye uçuruma sürdü kamyonu. O olduğundan emin miyiz? İçindeydi komutanım. Eminiz. Bizim için kendini feda etti. Bulabildiğimiz her şeyi aldık. DNA sonuçlarından sonra emin olacağız. Belki atmıştır kendini, bulmuştur bir yolunu. Keşke komutanım. Keşke. Zor ama emin olmamız lazım. Adli tıpta inceleme yapılması lazım. Oldu mu bu iş ya? Oldu mu Karabatak? Sonuçları bekleyelim. Hadi beyler. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Ne denir ki?
Bir umut. Beklemekten başka çare yok. Senin için yapabileceğim bir şey var mı? Gözlerimin içine bakıp bir gün her şey çok güzel olacak der misin? Bir gün her şey çok güzel olacak. Buna sadece sen söylediğin için inanırım. İnan. Şimdi burada böyle oturup haber mi bekleyeceğiz? Ölümden beter be. Beklemek ölümden beter. Başka bir şey biliyorsan söyle, onu yapalım Mücahit. Yani komutanım, siz daha iyi bilirsiniz tabii de. Baba Ateş nerede? O niye gelmedi baba? Baba bir şey söylesene. Nerede dedim? Kızım gel seninle biraz konuşalım. Sen niye buradasın Yavuz abi? Bir şey mi oldu Ateş'e? Ateş'e bir şey mi oldu? Ya Yavuz abi bir şey söylesene. Ateş şehit mi oldu? Sakin ol Nazlı. Ya o zaman çıldırtmayın adamı ya. Ya bir şey söylesenize. Ya bir şey söylesenize, çıldırıyorum burada. Kafayı yiyeceğim baba. Baba ne olur söyle, bir şey mi oldu? Kızım, bir patlama oldu. Bir araç patladı. Ateş de o aracın içindeydi. Baba şehit mi oldu yani? Henüz kesin bir şey yok Nazlı. Naaşını bulamamışlar. Evet, yani bazı incelemelerin yapılması lazım. Daha henüz bir şey yok. Kesin bir şey yok. Kesin bir şey yok. Yani Ateş ölmedi. Ateş hala hayatta. Ateş hayatta. Ateş hayatta. Nazlım, biz oradaydık. Her şeyi gördük. Baba ona bir şey olsaydı ben anlardım. Hissederdim baba. Bir şey olmadı ona. Biliyorum. Biliyorum, ona bir şey olmadı. Ya olsaydı ben buramda hissederdim. Biliyorum. Biliyorum Ateş yaşıyor. Ateş yaşıyor baba. Ne olur inan sen de. Ateş yaşıyor. Feyzullah. Fethi abi. Ya Eylem Ateş ölmedi biliyorsun. Sen biliyorsun Ateş'in yaşadığını. Mücahit abi. Mücahit abi. Ya Mücahit abi. Ateş'e bir şey olmadı. Ateş yaşıyor. Sakın üzülme. Kimse üzülmesin çünkü Ateş'e bir şey olmadı. Hepiniz göreceksiniz. Kimse Ateş öldü demeyecek. Söz mü? Söz mü? Söz Nazlı. Söz mü? Söz. Mücahit abi. Söz mü? Söz. Baba.
Baba ne olur sen de inan bana. Yaşıyor Ateş. İnanıyorum kızım. İnanıyorum. İnanıyorum. Tamam usta, geliyorum hemen. Benim gitmem lazım. Tamam. Sayın savcım, Selim Ayroviç'in tutulduğu depodaki uyuşturucuları incelettik. Narkotik şubeyle de görüştüm. Daha önce yakaladıkları birkaç torbacıda da aynı tip uyuşturucudan bulmuşlar. Tamam, ben şube müdürüyle konuşurum. Olmadı torbacıların kimliklerini isteyelim. Bizzat ben görüşeceğim. Peki sayın savcım. Görüşürüz. Tekrar şey için kusura bakma. Önemli değil. Kafamda bir delik olmasından iyidir. Ateşle ilgili bir şey öğrenirsem sana haber vereceğim. İyi olur. Görüşürüz. Bu tanışacağımız adamın bir adı var mı? Bilmesen de olur. Biz ona kendi aramızda sevgili dostumuz deriz. Kim bu sevgili dost biliyor muyuz? Şimdilik bilmiyoruz ama öğreneceğiz. Lütfen telefonlarınızı beyefendilere teslim edin. Ne konuştuklarını dinleyemeyeceğiz. Bu iyi olmadı işte. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Dragan'la tanışmıyorsunuz. Biz birlikte çalışıyoruz. Metin'i duydum. Ahmiç kasabı. Şimdi bizim için örgütü yönetiyor. Kesinlikle. Neden bizzat görüşmek istedim merak ediyorsunuzdur. Elbette. Aşağıda durum ne? Örgütte durum biraz karışık. Satıldıklarını düşünüyorlar. Ahmaklar. Devlet kurma hayalleri suya düştü. Onların ne hayal ettiği değil, bizim ne hayal ettiğimiz önemli. Mesele acele etmemekte. Ama yavaş da davranmamalıyız. Arazi meselesi önemli. Oraya yoğunlaşalım. Örgüt bu konuda büyük avantaj. Yani bölgedekilerin %70'i yer değiştirdi. 5 sene önceyle alakası yok. İstediğimiz buydu zaten. O toprakların sahipsiz kalması. Şimdi toplamak çok daha kolay olacak. Beyler, yeni Orta Doğu haritası için geri sayım başladı. Kafanızda nasıl bir harita var? İşte bu da benim hayalim. Orta Doğu'daki pek çok devlet parçalandı. Diğerleri zaten müttefikimiz oldu. Burada yolumuza taş koyan tek bir ülke var. O da Türkiye. Türkiye. Adamları bölürüz dedik, başımıza iş açtık. Daha da büyüdü. Türkiye çok kritik alanları etki altına alıp oralarda çözüme dair önemli modeller üretiyor. Arazilerin çoğunu ele geçirdik aslında. Toplamaya devam. Silah ve para ikisi olduğu sürece her savaşı kazanırız.
Tabii. Bu ikisinin de doğru ellerde olması gerekiyor. Bu işin finansı için biz yetmeyebiliriz. Sen o kısmını düşünme. Bu uyuşturucu, insan ticareti, kumar, kaçakçılık hepsi Dragan'a akacak. Vazgeçmek yok. Durmak yok. Sonunda zafer bizim olacak. Saldırıları arttırın. Kan dökmeye devam edin. Gerekirse tasfiye ettiğimiz radikal örgütü tekrar devreye sokarız. İnsanları bölgeden çıkarın ve en önemlisi acımasız olun. Mesaj alınmıştır. Türkler yenilecek ve biz en büyük hayalimize kavuşacağız. Başka çaresi yok. Bütün meseleyi anladın değil mi? Gayet net anladım. Örgüt önemli. Örgütü kaybetmemeliyiz. Ne oldu, ne dinliyorsunuz? Dragan'da Sami biriyle buluştu. İçeriği dinleyemiyoruz ama ikisini dinleyebiliyoruz. Bana sorarsan bu aptallardan bir olmaz. Ya sen onları boş ver. Sen onlara büyük devletlerde Avrupa, de, ver gazı, gerisine karış. Hatta 2 tane de yabancıya benzeyen adam getir göster bu geri zekalılara. Vallahi inanırlar ya. Bazen bunlara acıyorum biliyor musun? Zannediyorlar ki bir ülke kuracaklar ve o ülke onlara ait olacak. Ya sen bunları boş ver. Sadece bu işe odaklan. Bu iş olduğu zaman milyar dolarlarla oynayacağız. Milyar dolarlarla. Yalnız bazı bölgelerde sıkıntı yaşıyoruz. Bu Türkmen köyleri. Onlar topraklarını vermek istemiyorlar. Zorluk çıkarıyorlar. Bana ne ya? Kimse kim? Parayı düşünme. Bastır parayı, hallet işi. Bir şey soracağım. Bu senin ortakların arazi meselesinden haberi var mı? Yok. Onu sadece sen, ben, bir de sevgili dostumuz biliyor. Duyarlarsa bir sorun çıkarmayacak mı? Yok çıkmaz. Çıkarsa da ben hallederim. Sen kafanı yorma. Yavaş sizin, saçınız başınız dağılmasın. Yavuz, arsa, arazi satın alıyorlar. Bu işe bir dur dememiz lazım. İnsanlar kendi rızasıyla satıyor. Nereden biliyoruz? Kim terörün olduğu yerde yaşamak ister ki? Terör yaratıp insanları göçe zorluyorlar. Sonra sahipsiz kalan yerlere çökecekler. İyi de bizim bildiğimiz sınır kanla çizilir usta. Kopuk yine beni konuşturma. Konuş usta, konuş. Kavganın olduğu yerde kanla çizilir. Ama her zaman her yerde kavga olmaz. Hani sana geçen gün anlatmıştım ya Orta Doğu'yu. İşte o haritaya baktığın zaman... sanki cetvelle çizilmişler herkes. Haksız da değiller. Aynen öyle oldu. Birçok yerde farklı dini inançları olan insanlar bir arada yaşayıp gidiyor. Sömürgeci bir şeyi bilir. Önce bölecek. Sonra azınlıktan işbirlikçi bulup kayıracak, kışkırtacak, isyan ettirecek. Azınlığı çoğunluğa, çoğunluğu azınlığa düşman ettirecek. Her yerde oynanan oyun bu. Dikiş tutmuyor bir türlü. Hep iç savaş, hep kavga, hep dövüş. Bir dirlik düzen sağlanamıyor. Aynı şeyi şimdi de bize yapacaklar. Orada bölge insanını birbirine düşman ettiler. Aynı oyun usta. Biz niye görmüyoruz bunu komutanım? Görüyoruz Kopuk. Hatta oyunlarını bozuyoruz. Neden 7 düvel üstümüze geliyor sanıyorsun? Bu alçaklara Türk'ten başka dur diyen yok da ondan. Bundan sonra ne yapacağız peki? Kanımızın son damlasına kadar mücadeleye devam. Usta şu kaydın bir kopyasını verir misin bana? Bir işim var da.
Neredesin be kardeşim? Bak. Nazlı perişan. Erdem komutanım perişan. Biz perişan. Ama ben biliyorum aga. Sen bizi böyle bırakıp gitmezsin. Gitmezsin bizi bırakıp. Bir yerlerdesin, sen yaşıyorsun. Vallahi billahi sen yaşıyorsun, ben hissediyorum, biliyorum. Bize bir işaret versen. Yıkıp yıksak. Alsak gelsek seni kardeşime. Seni alsak gelsek. Bakın, siz tanışmadınız. Bu Ali Haydar abimiz. Hafızımız. Bu Ahmet Kartal'ımız. Kurtderelimiz. Biri onlarca masum sivil kurtulsun diye, biri de bayrağımız göklerden inmesin diye şehit oldu. Yüzlerinden nur akıyor zaten komutanım. Mekanları cennet olsun. Amin. Allah onlardan razı olsun komutanım. Vakti gelince bize de nasip eder inşallah Allah o gururu. Ama Karabatak Allah'ın izniyle dönecek beyler. Geri dönecek. Bayrağımızı onun yatağına sermeyeceğiz. Hiçbir zaman sermeyeceğiz. Emredersiniz komutanım. Emredersiniz. Aga ben biraz dışarı çıkayım. O duvarlar üstüme geliyor ya. Gel ben de geleyim seninle, gel. Melisa, Ha Mücahit, nasılsınız? Bir haber var mı Ateş'ten? arıyorlar hala. İyiyiz bir şey. Hala yaşadığına dair ne olursa işte öyle bakıyorlar. Aklım fikrim hep sende. Bulacaklar, merak etme. Ne yapıyorsunuz? Böyle beklemek en kötüsüdür. Ölmekten beter. Çıkacağız biraz aşkla, hava alacağız. Ben de mekandayım, akşama hazırlanıyorum. Gelsenize. Hem yanında başka kimse de yok. Kafa dağıtmış olursunuz biraz, ne dersin? Ya şimdi canını sıkmayalım biz. Ben canım sıkkın olduğunda böyle mi diyordum sana? Her zaman yanımda olmadın mı? Bırak bu sefer de ben senin yanında olayım. Hadi lütfen. Tamam, bir çıkalım da bakarız. Tamam. Bekliyorum bak. Görüşürüz. Melisa yanına çağırıyor, gidelim mi? Böyle hem bir hava değişikliği iyi gelir bize. Böyle burada beklemekten kafayı yiyeceğiz artık. Komutanım ben gelmeyeyim ya. Ya gelmeyeyim şimdi, ya, ayıp olur. Oğlum ne ayıbı, cins konuşma ya. Yürü işte hadi. Hadi gidelim gel. Peki.
komutanımı mı düşünüyorsun? Onu düşünüyorum. Başka şeyleri düşünüyorum. Düşünmüşüm bitmiyor ki Çaylak. Ne oldu abi, bilmediğin bir şey mi var? Söyle bana, söylemem kimseye söz. Hadi abi. Az daha baba oluyordum biliyor musun? Ne? Eylem? Hamileydi. Saklamak zorunda kaldık bir süre. Yani mecbur. Sonunda söyleyecektik ama... Karabatak'a bulmaya gittiğimizde... adamların eline düştük işte. Biliyorsunuz. Direndik. Direndik de... adamlar hırpaladılar bizi. Eylem yerdeydi. Tekmelemeye başladılar. Acımadı. Orada aldılar canımızı. Kalbimi söktüler sanki. Abi niye söylemiyorsun? Ya bunca acı tek başına yaşanır mı? Yaşanıyor. Yaşanıyor. Allah kahretsin ki yaşanıyor. Eylemin yüzüne bakmaya utanıyorum oğlum. Oradaydım. Gözümün önünde oldu her şey. Hiçbir şey yapamadım. Kız yerde. Adamlar tekmeliyor. Oradaydım Çaylak. Oradaydım. Hiçbir şey yapamadım, oradaydım. Ah be abi. Yaktın beni. Abi. Bak gözünü seveyim, kızı yalnız bırakma. Şimdi en çok sana ihtiyacı vardır o. Benim haddim değil ama. Yok. Haklısın. Doğru söylüyorsun kardeşim benim. Abim benim. Eyvallah. Eylem. İyi misin? İyiyim. Son ana kadar ateşi bulmadan umudumuzu kaybetmeyeceğiz.
Her zamanki gibi güçlü olacağız. Hatta sen daha da güçlü olacaksın çünkü bir can daha taşıyorsun. Bebeğini düşün. Ufaklık nasıl? Tekmeler başlamadı değil mi? Bir terslik mi var? Eylem? Ben bebeği kaybettim Derya. Nasıl? Ne zaman? İşte Fethi ile saldırıya uğradığımızda darbelerden. Eylem çok üzgünüm. Niye söylemedin bana? Ben sana destek olurdum, yanında olurdum. Belli bile etmedim. Ya işte o kadar acı, o kadar olayın arasında yani söyleyemedim. Atlatacağız bunu. Birlikte atlatacağız. Sana söz veriyorum. Ben hep yanındayım. Fethi var. Biz varız. Ya Fethi'ye de ben belli edemiyorum ne kadar canımın acıdığını. Aslında yani böyle ona sarılıp doya doya ağlamak istiyorum ama yapamıyorum. Sanki kalbimi söküp almışlar gibi. Geçer diyorum ama yani geçmeyecek bu, biliyorum. Bana ne iyi gelir onu da bilmiyorum. Ben biliyorum. Sen benim tanıdığım en güçlü kadınsın. Nereye? Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. İrfan'ı gördünüz. Acilen bir şeyler yapmazsak hepimizin sonu bu olacak. Ne yapalım Samet kardeş? Delik deşik ettik olmadı. Bir daha deneyelim. Arabasına bomba falan koyalım. Yanındaki adama şişe şişe mal içirdim. Hiçbir şey olmadı. Elimizin altında koca bir örgüt var. Örgüt. Kelin ilacı olsa başına sürerdi Samet. Adamlar kucaktan kucağa oynamakla meşgul. Ne işin var burada? Taziye için geldim. İrfan denen arkadaş kafasına sıkmış, duydum. Çok üzüldüm, başınız sağ olsun. Kimseye bir şey yapmayacağım, korkmayın. La bana bak. Sen eceline mi susadın? Bu ne cüret? Kendini öldürtmek mi istiyorsun? Vallahi ben ölmeye razıyım da siz beceriksiz çıktınız. Önemli bir şey konuşacağım. Oturun. Bu halde buraya geldiğine göre söyleyecekleri önemli.
Dinliyoruz. Ne diyeceksen de. Sami babanız nerede? Burada değil ama gelir. Gelecek. Gelir. O şimdi kazıklamakla meşgul. Anlamadım. Ne demek şimdi o? İyi kere izliyor sizi diyorum. Adam gibi anlat ne anlatacaksan. Bizi mi yiyorsun Yavuz? Bu kaydı iyi dinleyin. 3 saat önce alındı. Bu aptallardan bir b***maz. Ya sen onları boş ver. Sen onlara büyük devletler de, Avrupa de, ver gazı, gerisine karış. Hatta 2 tane de yabancıya benzeyen adam getir göster bu geri zekalara. Vallahi inanırlar ya. Bazen bunlara acıyorum biliyor musun? Zannediyorlar ki bir ülke kuracaklar ve o ülke onlara ait olacak. Ya sen bunları boş ver. Sadece bu işe odaklan. Bu iş olduğu zaman milyar dolarlarla oynayacağız. Milyar dolarlarla. Yalnız bazı bölgelerde sıkıntı yaşıyoruz. Bu Türkmen köyleri. Onlar topraklarını vermek istemiyorlar. Zorluk çıkarıyorlar. Bana ne ya? Kimse kim? Parayı düşünme. Bastır parayı, hallet işi. Bir şey soracağım. Senin ortakların arazi meselesinden haberi var mı? Yok. Onu sadece sen, ben, bir de sevgili dostumuz biliyor. Duyarlarsa bir sorun çıkarmayacak mı? Yok çıkmaz. Çıkarsa da ben hallederim. Sen kafanı yorma. Vay Sami vay.